Ирон адӕмы интеллигенцийы хсӕн бирӕ размӕцыд адӕмтӕ уыди. Мӕ уыдонӕн иуылдӕр иухуызон нӕ бантыстис адӕмӕн балӕггад кӕнын, иутӕн фылдӕр, иннӕтӕн къаддӕр. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ тынг бирӕ нӕй, йӕ уд, йӕ цӕрӕнбон, йӕ тыхтӕ иууылдӕр адӕмы тыххӕй чи радта, ахӕмтӕ. Фӕлӕ уыдоны хсӕн уӕддӕр фыццаг фыццаг у. Мӕ афтӕ куы нымайӕм, чи райдыдта фыццаг ӕхсӕвтӕ чи сарӕзта, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон уыдысты дыууӕ лӕджы. Хуссар Ирыстоны уыцы хъуыддӕгтӕ баст уыдысты Ӕлгъуызаты Иуанеимӕ, Цӕгат Ирыстоны та Колыты Аксоимӕ. Ирыстоны хъысмӕтыл куы фӕхъуыды кӕнӕм, уӕд фыццаджыдӕр нӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц нӕ разагъды лӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон зын уавӕрты бахъахъхъӕдтой Ирыстонӕн йӕ кад, йӕ намыс ӕмӕ йӕ монон культурӕ. Мысын, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй хъӕуы бузныгад, стӕй сын хъӕуы табу кӕнын, цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ. Афтӕ куы фӕзӕгъӕм, фылдӕр хуын чи бахаста, зӕгъгӕ, уӕд фыццаджы-фыццаг нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы Колыты Аксо. Колыты Аксо фыццаг ирон рухстауӕг, разагъды лӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, интеллигенцийы фыццагдӕрты минӕвар, сылгоймаджы ахуырдзинады сӕрхъуызой, ирон поэзийы бындурывӕрджытӕй иу. Аксойы схонӕн ис ирон адӕмы монон фыд, духовный отец. Уартӕ индиӕгтӕ сӕ монон фыд хонынц Гандийы, иннӕ адӕм дӕр цыдӕр хонынц, фӕлӕ Ирыстоны ирон адӕм та хъуамӕ сӕ монон фыд схоной Аксойы. Секъа дӕр ӕй афтӕ хуыдта. Фыд Аксо, зӕгъгӕ. Колыты Аксо райгуырди 1082 ӕртыккӕгӕм азы Ирыхъӕу. Йӕ фыд Бесӕ хохӕй Дзӕуджыхъӕумӕ кӕд ралыгъд, уый бӕлвырд нӕу. Фӕлӕ Ирыхъӕуы цӕрджытӕ цы аргъуанмӕ цыдысты, уыцы чиныджы номхыгъды ныффыстой, Колыты Бесӕ 1010 азӕй фӕстӕмӕ аргъуанмӕ цӕуын кӕй райдыдта, уый. Колыты Бесӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг уый никуы хъуыды кодта ӕмӕ йӕ фырт Аксо искуы суыдзӕни зынгонд ирон рухстаугӕнӕг, сауджын, ахуыргонд адӕймаг, кӕцы йӕ фӕдыл ракӕндзӕн бирӕ адӕмы уыцы рухсмӕ. Беса Нары комы уыдис аргъуан хъахъхъӕнӕг, Ам Ирыхъӕуы та сауджынӕн ӕххуысгӕнӕг уыдис аргъуаны. Мӕ йӕ фырты уыцы фӕндагыл ӕрывӕрдта. Ирӕттӕм-иу ахӕм ныхас уыди, кӕд дам мӕхӕдӕг зонддзинӕдтӕ нӕ райстон, уӕд дам мӕ хъӕбул куы райса, уӕд дам стыр амонд. Ер Колыты мыггаджы уыцы хорздзинад ӕрцыдис. Райдайӕн ахуырад Аксо райста Дзӕуджыхъӕуы дины скъолайы. Уыд хуыздӕр ахуырдзаутӕй иу. Афтӕ хуыздӕр ахуырдзаутӕ чи уыдысты, Уыдонӕн-иу уыцы рӕстӕджы уже гӕнӕн уыди куыддӕр сӕм искуыдӕм ӕрвыстаид ахуырмӕ. Махсой дӕр афтӕ ӕрвыстой Калакмӕ. Ӕрвыстой йӕ йӕ рӕстӕджы Кавказы зындгонддӕр ӕмӕ кадджындӕр дины семинармӕ. Уым Аксо ахуыр кодта философи, физикӕ, дины ӕмӕ адӕмы истори, латинаг, бердзенаг, уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтӕ. Мӕнӕ ерын куыд фӕдзурынц, диплом с отличием. Афтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕрцыди фӕстӕмӕ. Ӕмӕ фыццаг райдыдта кусын цы училищӕйы фӕсивӕдмӕ Дзӕуджыхъӕуы кусӕгӕй, ахӕм инспекторӕй по народному образованию, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ам райдыдта кусын, ӕмӕ йӕхи, йӕ уд, йӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр радта, цӕмӕй ахуырад чи уыди, ахуыры хъуыддаг уый Цӕгат Ирыстоны ныппарахат кӕна. Йӕ зонддзинӕдтӕ рхаста йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Сси фыццаг ирон сауджын ног заманы. Йӕ фӕллой ол райдта кӕнынмӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕна духовон литературӕ, Евангели, аргъуыдтӕ, куывтытӕ. Мӕ ма диссагӕн ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр ма райдыдта. Ирон культурӕйы историйы Калоты Аксойы ном цы стыр бынат ахсы, уый канд йӕ дины куысты тыххӕй нӕу, фӕлӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ литературон архайды тыххӕй. Уыцы дуджы ирон адӕмы хсӕн фыццагдӕр ахуыры рухсы тынтӕ тауын байдыдта Аксо. Ӕвӕллайгӕ архайдта, цӕмӕй Ирыстоны фылдӕр гом кӕной скъолатӕ ӕмӕ дзы ахуыр кӕной ирон фӕллойгӕнджыты цот. Нӕ фӕрӕдидзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ нудӕсӕм ӕнусты астӕу ирон хохаг хъӕуты цы скъолатӕ фӕзынд, уыдон Колыты Аксойы сӕрмагонд архайды фӕрцы кӕй байгом сты, уый. Аксойӕн йӕ фӕллой ӕрмӕст аргъуаны ӕвӕрд нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнӕ ӕппӕт Ирыстоны зӕххыл, цӕмӕй Иры адӕм иудзинад райсой, иу фӕндаг райсой. Йӕ уд йӕ джӕтт уыдис кӕнӕ скъола бакӕна искӕй хъӕуы, кӕнӕ йӕм ахуырдзаутӕ ӕрбатымбыл кӕна ӕндӕр ӕмӕ цы гыццыл рӕстӕджы акуыста, уыцы рӕстӕджы мидӕг тынг бирӕ цыдӕртӕ йын бантысти. Ме адӕм дӕр базыдтой иуылдӕр уыцы рӕстӕджы чи уыдысты, уыдон. Куыд адӕймаг, афтӕ йӕ алыварс ӕрӕмбырд кодта дуне рухстауджытӕ. Мӕ уыцы рухстауджытӕн дӕр алкӕмӕн дӕр дзы йӕ бон цы уыдис, уый кодта. Фӕлӕ Аксо та уыдис сӕ сӕргълӕууӕг, сӕ сӕрхъуызой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм сӕрхъуызой бирӕ адӕмтӕм ссарӕн нӕй. Удуӕлдай куыст кодта Аксо. Йӕхи хӕдзары, йӕхи бинонты хъуыддӕгтӕ дӕр-иу ныууагъта ӕмӕ-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ адӕмы хъуыддӕгтӕм рахызти. Цӕгат Ирыстон ӕппӕт скъолатӕн разамынд дӕтгӕйӕ Аксо архайдта ахуыр уавӕртӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, сывӕллӕттӕн агъуыстытӕ ссарыныл, тырныдта куыст райтынг кӕныныл, цӕмӕй ахуыры хъуыддӕгтӕ фӕхуыздӕр уой. Ӕппӕты фылдӕр та йӕ хъус дардта уымӕ, ӕмӕ мӕнӕм цы фӕсивӕд фӕуд кодта лӕппутӕ, уыдон-иу фылдӕр батымбыл кодта. Мӕ-иу сагуырдта сӕ размӕ цыдтӕ чи уыдысты, уыдон. Ма архайдта, цӕмӕй сарвыста искуыдӕм ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ дзы арвыста бирӕты кӕй Казанмӕ, кӕй Воронежмӕ, кӕй Калакмӕ, кӕй ӕндӕртӕм, цӕмӕй адӕм фылдӕр ахуыр кодтаиккой ӕмӕ фылдӕр ахуыргонд адӕм фӕзындаид Ирыстоны. Зӕгъӕм, Аксо кӕй ӕрвыста, уыдонӕй иу уыдис уӕртӕ Цӕлыккаты Алыксандр, Къостайы рдхорд. Ӕмӕ уый канд сауджын куыст нӕ кодта, фӕлӕ уыди тынг хорз ахуыргӕнӕг, тынг хорз ахуыргӕнӕг. Стӕй Аксойы скъолайы дӕр куыста. Ӕмӕ суанг йӕ чызджытӕ дӕр систы ахуыргӕнджытӕ. Зӕгъӕм, Цӕлыккаты Аннӕйӕн йӕхицӕн уыди скъола. Пятигорска. Уӕлдай цӕстдард ӕм уыд ирон ӕвзагмӕ. Ахуыргӕнӕгӕй кусгӕйӕ Аксо архайдта, цӕмӕй ахуырдзаутӕ бауарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, цӕмӕй сӕ адӕмыл иузӕрдион уой. Ацы дины хъуыддагмӕ тынг лыстӕгӕй касти, уымӕн ӕмӕ чырыстон динмӕ, цӕмӕй тыхджын уыдаид фидар, фӕлӕ уыимӕ иумӕ архайдта, цӕмӕй ирондзинад дӕр фылдӕр кодтаид. Ирондзинад ӕмӕ фӕстагмӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр куыста ирон ӕвзагмӕ, ирон ӕвзагы тыххӕй, цӕмӕй ныффидар уыдаид, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ фӕндыди канд скъолаты нӕ, фӕлӕ, дам, мӕнӕ аргъуанты дӕр ирон ӕвзаг фылдӕр кодтаид, уый тыххӕй. Ну, хъуамӕ ӕмбарӕм, цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой Аксо, стӕй алчер Иосиф Чепиговский, Дзӕуджыхъӕуы алчер. Махмӕ тӕккӕ чингуытӕ дӕр ис, мах скъолайы ахуыр кӕнӕм, парахатӕй нӕм алцыдӕр нӕм ис. Уыдон та бындур ӕвӕрӕг адӕм уыдысты, фыццӕгтимӕ цыдысты ӕмӕ уыдонӕн тынг зын уыдис. Ӕнӕбынӕй, дам, бын не скӕндзӕн, фыдӕлтӕй афтӕ дзырдтой. Ӕр уыдон ӕнӕбынӕй райдыдтой сӕ уыцы хорздзинӕдтӕ аразын. Ӕмӕ мах зонӕм, алчер Иосиф уыдис фыццаг ирон-уырыссаг дзырдуаты автор, уый ӕмбырд кодта бирӕ ирон ныхӕстӕ. Колты Аксо уыди хорз тӕлмацгӕнӕг дӕр. Чырыстон аргъуаны ирон куывдӕй хъуыст фыццаг хатт сауджын Алыксы руаджы. 1160 азы Колты Аксо бындур сӕвӕрдта ӕмӕ разамынд лӕвӕрдта ирон ӕвзагмӕ дины чингуытӕ ратӕлмац кӕныны комитетӕн. Уырыссаг ӕвзагӕй иронмӕ цы чингуытӕ раивта, уыдон стыр ӕххуыс фесты фыссынад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Аксо ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ, уӕрӕсаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ бирӕ мӕнӕ куывдтытӕ чи сты, уыдон дины куывдтытӕ иуылдӕр дины куывдтытӕ. Мӕ Аксо уыди фыццаг лӕг йӕхӕдӕг, кӕсы дины уӕвгӕ йӕхӕдӕг иронау аргъуыдта. Аргъуыдта. Уый размӕ ирон ныхас дины мидӕг дины хӕс аргъуыды рӕстӕй хъуыддаджы мидӕг ахӕм хъуыддаг дӕр нӕ уыди. Уым Хуссар Ирыстоны фӕллой кодта Ӕгъуызаты Иуане, ӕмӕ уымӕ дӕр уыди тӕлмацтӕ ирон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ афтӕ нӕ апарахат сты Иры зӕххыл. Ир Аксо куы ратӕлмац кодта, уӕд уыцы куывдтытӕ та апарахат сты, адӕм сӕ зыдтой. Фӕлӕ нын Колты Аксойы ном уӕлдай зынаргъдӕр уымӕн у, ӕмӕ фыццаг уый аздӕхта йе ргом ирон сылгоймаджы ахуыры фӕндагыл сӕвӕрынмӕ. Кӕд йӕ авналӕнтӕ уыйбӕрц нӕ уыдысты, уӕддӕр 1862 азы Дзӕуджыхъӕуы йӕ хӕдзары бакодта сылгоймӕгты дыууӕкъласон скъола. Иста мӕгуыр бинонты чызджыты, ахуыр сӕ кодта лӕвар. Цӕгат Кавказы сылгоймӕгтӕн скъола арӕзт ӕрцыди фыццаг хатт. Фыццаг скъола Ирыстоны мидӕг фӕзынди 1762 азы. Ме сарӕзтой Мӕздӕджы. Уыди лӕппуты скъола. Уыцы скъолайы фӕстӕ бирӕ скъолатӕ фӕзынди ам Цӕгат Ирыстоны уӕлдайдӕр. Аксо ахъуыды кодта, зӕгъгӕ, лӕппутӕ хорз у скъолатӕ искӕнӕн дӕр, фӕлӕ чызджытӕ, гыццыл сылгоймӕгтӕ сӕмӕн нӕ хъуамӕ ахуыр кӕной. Мӕхи сарӕзта ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ кӕсы, цӕвиттонӕн баззади ӕвӕццӕгӕн ӕнӕхъӕн Ирыстоны мидӕг. Айхуызӕн цӕвиттонтӕ арӕх не рхӕссы алкӕмӕй. Мӕ сыстади Волгӕвдимӕ зыдта Халмасы уавӕр уыди, хицауад ахӕм хъуыддӕгтӕм йӕ къус нӕ дардта ӕндӕртӕ. Мӕ йӕхи хъазуатӕй, йӕхи фӕллӕйттӕй, йӕхи хӕрзтӕй иууылдӕр бакодта скъола. Цардис мӕнӕн уыд нӕ горӕты Дзӕуӕджыхъӕуы Тарская улицӕ хуындис уыцы рӕстӕджы. Мӕ йын дыууӕ уаты уыди, дыууӕ уаты. Ӕртӕ сывӕллоны, бинонтӕ. Ӕмӕ ӕд бинонтӕ уаттӕ иуылдӕр сывӕллӕтты бакодта иу уатмӕ. Мӕ иннӕ уат та сарӕзта скъола. Мӕ ахуыр кодта адӕмы сывӕллӕтты. Ахуыргӕнӕг дӕр йӕхӕдӕг уыди. Чингуытӕ дӕр сын йӕхӕдӕг ардта. Ӕмӕ сын алцыппӕт дӕр дарддӕр хъуыди йӕхӕдӕг арӕзта иуылдӕр. Саугинӕй куыста, ӕхуӕдӕг ахургонд адтӕй. Ма ахургонд лӕг къӕзгӕ ӕстӕн хатт фӕккӕнуй. Ма лӕдӕрдтӕй, нӕ силгоймӕгтӕ чи ӕвӕрунцӕ, ма ӕнахургонд чи нӕ сӕ куд фӕстеуат бунати даруй, уой. Уой дӕр лӕдӕрдтӕй Аксо ӕхуӕдӕг ахургонд уогӕй, ма силгоймагмӕ ахургонд чи нӕ ку уа, уӕд ӕ кӕстӕртӕ, ӕ бӕдӕлттӕ дӕр ӕнахургонд некӕд уодзӕнцӕ. Естӕбӕл сӕ ахур кӕндзӕнӕй ма ахурадӕн чи устур нисайниуӕги царди медӕгӕ, уой хуарз лӕдӕрдтӕй. Фӕстагмӕ ахӕм ахӕм фидар бындур сӕвӕрдта уыцы скъолайы Наксо, ӕмӕ уый фӕстӕ, йӕ фӕстӕ чи рбацыди, уыдонӕй дӕр ӕй хорзыл банымадтой, ӕмӕ уыцы скъола ноджыдӕр фӕуӕрӕхдӕр и. Кавказы бынӕттон хицау, паддзах ӕфсымӕр Михаилы ус Ольга Федоровнӕйы кадӕн ӕй схуыдтой Ольгинскӕйы скъола. Ахӕм тыхджын бындур ӕвӕрд ӕрцыд ацы скъолайӕн ӕмӕ революцийы сӕрты дӕр ахызт. Куыста суанг 1980 азты онг. Ольгинскӕйы скъолайы каст чи фӕци, уыцы чызджытӕн сӕ фылдӕр барвӕндонӕй цыдысты хӕххон хъӕутӕм ӕмӕ парахат кодтой ахуырад. Фӕстӕдӕр скъола рацарӕзтой ӕмӕ дзы байгом пансион. Уый цы сарӕзта, ирон сылгоймӕгтӕн афтӕ сын ничи сарӕзта. Ничи йӕхицӕй мачи раппӕлӕд. Хъуыддаг сӕ мидӕг ис. Ацы скъола куы райдыдта кусын йӕ фӕстӕмӕ тынг бирӕ бирӕ адӕмтӕ, бирӕ сылгоймӕгтӕ фесты. Иу авд фондзыссӕдзы фылдӕр уыдысты. Ӕмӕ йӕ уыдон цы нысан кӕна? Адон чи скъолайы чи фӕци, уыдон сӕхӕдӕг ахуыргӕнджытӕ лӕвысмӕ ахуыргӕнӕджы кодтой сӕ иутӕ. Иннӕмӕй та цӕвиттон ахуыргӕнӕджы куыст дӕр нӕ кӕныс, фӕлӕ баззадтӕ ӕрмӕстдӕр скъола фӕдӕ. Уӕд уыцы ахӕм сылгоймаг чи уыди, уый интеллигент уыди, уый зыдта цыдӕртӕ. Ме сывӕллӕтты хъомыл кӕнынмӕ дӕр ӕндӕргъуызон цӕстӕй касти, ӕндӕргъуызон цӕстӕй. Мӕнӕ рӕстӕгтӕ куы аивтой, уӕлдайдӕр ӕнудӕсӕм ӕнусы дыккаг ӕрдӕгыл куы райдыдта Ирыстон дӕр Уырысы хай ссис, йӕ гӕнӕнтӕ фӕзынди ӕмӕ тынг бирӕ студенттӕ фӕсивӕдӕй ацыдысты мыхуыр кодтой Мӕскуыты, это Петербургы, мӕндӕр, мӕндӕр горӕтты иуылдӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ революцийы агъоммӕ махмӕ фӕзынди тынг диссаджы хорз ирон сылгоймаг интеллигенци. Фыццаджы-фыццаг мах рымысӕм уыцы рауагъдонтӕн, уыцы скъолайы рауагъдонтӕй Туаты Уӕлгъай. Фыццаг ирон профессор сылгоймӕгты хсӕн уыдис Уӕрӕсейы Федерацийы Сӕйраг Советы депутат. Университеты та уыдис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Профессор куы нӕма уыди, ӕрыгон чызг куы уыди хуымӕтӕг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бакуыста иу авд хъӕуы Ирыстоны, быдыры хъӕуты, рагон хъӕутӕ чи сты, дӕлӕ Рахизфарсы районы чи, Ӕрыдоны районы, уым фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ тынг тынг разӕнгард кодта, ахуыргӕнӕг кӕмӕн уыди, уыдӕттӕ. Мах зонӕм, Аксойӕн нӕдӕр ын фидгӕ кодтой хца, нӕдӕр ын. Ӕххуыс кодтой, ома мын ӕхцайы, ӕхца-иу агургӕ кодта ӕдзухдӕр. Бӕргӕ йын кӕд ӕххуыс кодтаиккой, ма, чи зоны, ма фылдӕр дӕр ма бакуыстаид уыцы хорздзинӕдтыл. Фӕлӕ уый уыдис йӕ зӕрдӕйы уаг, афтӕ йӕ фӕндыдис. Йӕ хъуыды ахӕм уыдис. Чидӕр ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта уыцы заман, цӕмӕ, дам, хъӕуы чызджыты ахуыр кӕнын. Сылгоймаг хъуамӕ уӕртӕ йӕ хӕдзары хабӕрттӕ кӕна, зондзинӕдтӕ цӕмӕ хъӕуынц. Аксу та зондджын уыдис, размӕ касти. Инсӕй кизги ахур кӕнӕ дӕхе хардзӕй. Уони хуӕрун дӕр гъудӕй, уони ӕвӕццӕгӕн дарӕс дӕр гъудӕй, уони гӕгъӕди дӕр гъудӕй, фенсан дзаумӕуттӕ, киногутӕ. Ма хетӕ хъӕбӕр кӕд материалон ӕрдӕги хӕрзтӕ цудӕй, уӕддӕр нечи бавгъау кодта. Нӕвӕдзӕм азты, ӕстдӕсӕм ӕнусы, ӕнудӕсӕм ӕнусы нӕвӕдзӕм азты афтӕ ссыди мӕ кӕйдӕр сӕрыхасы ӕдылы хъуыды фӕзынди, зӕгъгӕ, цӕмӕй скъола сӕхгӕдтаиккой. Мӕ, дам, ӕй Цхинвалмӕ хӕссӕм, зӕгъгӕ, дӕлӕмӕ. Мах хъуыддаг куы фехъуыстой, уӕдӕ раззагон интеллигенци сӕ разӕй цыдис Хетӕгкаты Къоста, афтӕмӕй иуылдӕр сыстадысты ӕмӕ бахъахъхъӕной ацы сылгоймӕгты скъола ӕмӕ ма азы фалӕмӕ хӕссын. Йӕ фарсмӕ ма лӕууыди Байаты Гаппо. Мӕнӕ цырагъ куыддӕриддӕр уа цырагъ, йӕ афтӕ сыгъди Аксо ирон адӕмы. Мӕ чи зоны, бирӕ дӕр уый тыххӕй нӕ фӕцарди. Дыууиссӕдз азӕй гыцъыл фылдӕр, фӕлӕ цас сарӕзта, цас. Уӕдӕ историон уавӕрты зынгӕ нысаниуӕг уыдис хъуыддагӕн. Фӕндзайӕм азты нудӕсӕм ӕнусы Дзӕуджыхъӕуӕн сахары ном куы радтой, уӕд паддзахы бынӕттон хицауад сфӕнд кодтой ирон адӕмы горӕтӕй сыстын кӕнын. Сӕ сӕрыл ӕнӕфӕстиатӕй сдзырдтой уӕды раззагдӕр интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, сӕ сӕргъы Колыты Аксо, афтӕмӕй. Фӕсидти ӕппӕт Кавказы дины кусджыты уӕлдӕр хицауадмӕ. Куырдта, цӕмӕй ма бауадзой ирон адӕмы сӕ цӕрӕнбынӕттӕй сыстын кӕнын. Ӕмбарын кодта, уый ӕнӕсӕрфат фӕнд кӕй у, ӕмӕ хъуыддаг куы рцӕуа, уӕд стыр бӕллӕхтӕ кӕй расайдзӕн, уый. Хицауад куы бамбӕрста горӕты цӕрӕг ирон адӕмы сӕрыл дзурджытӕ куыд фидар сты, уый, уӕд уыцы хъуыддаг баргонд ӕрцыд Куындыхаты Муссӕйӕн. Паддзах иузӕрдион фӕсдзӕуин схӕццӕ ис Ирыхъӕумӕ, ӕрӕмбырд кодта адӕмы ӕмӕ сын бауынаффӕ кодта, цӕмӕй къуырийы ӕмгъуыдмӕ бархийӕ горӕтӕй сыстой. Ӕмбырды ирон адӕмы номӕй Аксо инӕларӕн фехъусын кодта: Бархийӕ Ирыхъӕу нӕ ныууадздзысты. Афтӕмӕй Муссӕйы фӕндон фӕсыкк ӕмӕ мӕстӕй пихылӕйттӕ калгӕ рафардӕг. Хорз бамбӕрста, Аксо кӕй у адӕмы амидингӕнӕг. Емӕ цахӕм ӕмбаргӕ лӕг размӕ цыд адӕмтӕ бирӕ нӕ уыди, фӕлӕ хӕс хъуыддаг йӕхимӕ райста Аксо ӕмӕ хъуыддаг уыйонг ӕрцыди мӕ ӕвӕццӕгӕн кӕрӕдзимӕ цӕвынмӕ дӕр ссыдысты Къуындухты Муссаимӕ. Уый бӕрц бакодта, уый бӕрц иуылдӕр мӕ сӕ нӕ бауагъта сыстын иуылдӕр адӕмы, сӕ фылдӕр баззади фӕстӕмӕ Ирыхъӕуы цӕргӕ иуылдӕр. Муссӕйӕн нӕ бантысти ацы хъуыддаджы мидӕг рамбылдтаид Аксойы. Нудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы, стӕй фыццаг ӕмбисы кӕрон бирӕ ирон адӕм лидзын райдыдтой Ирыстонӕй. Уый уыди мардӕрцыд, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны хуызӕн рӕсугъд кӕмттӕ ӕмӕ хӕххон дӕлвӕзтӕ, стӕй быдираг фӕзтӕ ныууадз ма ацу Сагаломмӕ, уый диссаг уыди. Мӕ канд Туркмӕ нӕ лыгъдысты, фӕлӕ иутӕ лыгъдысты Лабӕмӕ, иннӕтӕ Кӕсӕгмӕ, зонут ӕй уӕхӕдӕг Озрек, мӕ ма ахъуыды кӕнут. Ӕрыдоны, Мӕздӕджы, Алагиры горӕтты сӕрты ахиз, мӕ дӕ алы кӕмдӕр Хъӕрӕсейы хӕхбӕсты рцӕр. Аксо ӕмбӕрста, цалынмӕ сӕм национ химбарынад райхъал кӕной, уӕдмӕ адӕм агурдзысты мӕнӕ цӕрӕгойты хуызӕн сӕхицӕн бынат. Къуындыхты Муссӕ стыр кадӕн уыди Уӕрӕсе паддзахады хсӕн, куыд иуылдӕр куыд раздзог лӕг мӕ хайст стымбыл кодта мӕнӕ Цӕцӕны дӕр мӕ кӕйдӕрты дӕр хай акодта, фӕлӕ мӕ Туркмӕ. Йемӕ ам Ирыстон адӕмы куы кодта, уӕд Аксо тыхджын ӕмбӕрста, алы хай сӕмӕсӕвы, сӕ ӕвзӕр хъуыддаг уый, уый хуызӕн ничи ӕмбӕрста. Что адон уырдӕм хъӕссӕу иуӕдӕр сӕфгӕ кӕн адӕм иуылдӕр. Уый фӕндыди, цӕмӕй баиу кодтаид иумӕ. Тынг фӕндыди, цӕмӕй чырыстон дины бындурыл Ирыстон иуылдӕр уыдаид иухуызон хуызӕй. Ӕмӕ это Уӕрӕсе ӕввахс, Уӕрӕсмӕ афтӕ ӕввахс йӕхи дардтаид. Ӕй фӕрсы, стӕм абон, кӕд адӕм куы адӕм дӕр куыд стӕм, афтӕ. Миӕттӕ тынг ӕмбӕрстой, афтӕ раззагон минӕ, интеллигенци раззагон минӕвӕрттӕ Уӕрӕсемӕ нӕхи бӕттын хъӕуы, цӕмӕй баззайӕм ацы дунейыл, мӕн низты бантысавӕй. Адӕм Кӕрӕдзей лӕдӕрунцӕ дини фӕрци хъӕбӕр, дин сӕ хъӕбӕр бӕттуй кӕрӕдзебӕл, ма динбӕл хуст ку адтайуонцӕ. Уӕд син цӕрунмӕ дӕр ӕнцондӕр адтайдӕ ма абони Туркӕй ардӕмӕ нӕ джаназионцӕ тӕходуй нӕ хуӕнхтӕ фӕййерӕн, зӕгъгӕ. Аксойы райдыдта ирон национ химбарынад хъал кӕнын ирон зӕрдӕты, ӕмӕ йӕ Къоста ахӕццӕ кодта кӕронмӕ. Фӕлӕ чи зоны, Аксо куы нӕ уыдаид, уӕд Къостайӕн дӕр уыцы куыст бакӕнын тынг зын уыдаид. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ Аксойы фӕрцы бирӕ дӕсгай минтӕ Ирыстоны зӕххыл кӕй баззадысты, уый у куыд ӕхсӕнадон архайӕг, афтӕ йӕ тӕккӕ тыхджындӕр сгуыхтдзинад. Стыр курдиатджын кӕй уыд Колыйы-фырт, ууыл дзурӕг сты йе мдзӕвгӕтӕ дӕр. Чи зоны, ахӕм цыбыр куы нӕ уыдаид йӕ цардвӕндаг, уӕд ноджы фылдӕр ныууагътаид ирон литературӕйы къӕбицӕн. Мах ын зонӕм абон ӕрмӕстдӕр ӕртӕ ӕмдзӕвгӕйы. Фыццаг хатт сӕ иу мыхуыры фӕзынд 1911 азы журнал «Чырыстон царды». Дыккаг 1868 азы Бетъырбухы академик Шифнеры ирон текстты ӕмбырдгонды, уый дӕр ӕнӕ йӕ ном бафысгӕйӕ. Ӕртыккаг ӕмдзӕвгӕ мыхуыргонд никуы уыд. Ис Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты архивы авторы къухфыстытимӕ ӕмӕ нысангонд у 1865 азӕй. Къостайы размӕ, стӕй ирон рухстауджытӕн се ппӕты разӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ се ппӕт не рхӕццӕ сты, фӕлӕ адӕймаг куы бакӕсы, уӕд йӕ зӕрдӕбонондзинадӕй байдзаг вӕййы. Фӕлӕ ӕрмӕст уымӕй нӕй. Диссаджы ахуыргӕнӕг кӕй уыдис, уый йӕ къухфыстыл дӕр бӕрӕг у. Йӕ ахӕм рӕсугъд къухфыстӕй фыст сты уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕнӕ сӕ цыма мыхуырон станокыл ныммыхуыр кодтой уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ахӕм рӕсугъд къухфыст ын ис. Абон сӕстӕ сӕм куы кӕсай, конечно, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ хуызӕттӕ не сты, кӕнӕ бирӕ ӕндӕртӕ дӕр, фӕлӕ уырыссагӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕ лиха беда начала. Фыццаг хъуамӕ фыццаг ӕхсӕв чидӕр сараза. Калоты Аксо тынг карзӕй дзырдта, ирон адӕмӕн цӕлхдуртӕ ӕвӕрӕг чи уыдысты, уыцы фӕстӕзад ӕгъдӕутты ныхмӕ дӕр. Уӕлдай ӕнӕуынон ын уыди ирӕд исыны ӕгъдау. Куыд разагон лӕг, афтӕ тынг куыста, ӕмӕ фӕстӕзад хъуыддӕгтӕ чи уыдысты дины мӕнг зинӕдтӕ уыдон ныхмӕ. Цалдӕр хатты дзырдта мӕн ацы стыр хистытӕ кӕй кӕнӕм, уыдон ныхмӕ. Уӕлдайдӕр та йӕ комкоммӕ систа мӕнӕ ирӕды хъуыддаг чи уый. Ӕз стӕм хатт дис фӕкӕнын, афтӕ мӕн ацы хӕццӕ сӕргема уды куыд баззадыстӕм, куыд нацийӕ хӕуылдӕ ӕйдӕр мӕм дис кӕсы. Мӕ хаусы мӕн ӕддӕвӕдис хабӕрттӕ, хаусы стыр нирӕттӕ чи уыдысты, уыдон. Бирӕ хатт афтӕ уыди мӕ-иу, цӕмӕй йӕ ирӕд бафыстаид. Ӕвит хъевасыдысты мӕ-иу дӕсгай азтӕ фӕкуыстой. Америкӕтӕм, ӕндӕр рӕттӕм иуылдӕр цӕмӕй йӕ ирӕды фаг бакуса ӕмӕ йӕ бинонтӕ ӕркӕнӕм, йӕхицӕн бинонтӕ сараза, уый тыххӕй. Мӕ дзы бирӕ цӕвиттонтӕ уыди, цӕмӕй ӕркодта, мӕнӕ чызгыскъӕфӕны хъуыддаг чи уыди, дӕр хӕуыл фӕзынди. Ӕмӕ ацы Къуындухты Муссӕ хъаст кӕнӕм ацы хъуыддӕгты иуылдӕр, фӕлӕ фыццаг стӕй баурӕдтой фӕстӕдӕр начальником Владикавказского округа ӕмӕ фыццаг чи хъӕрӕй чи загъта, мӕнӕ хистыты ныхмӕ дӕр, мӕнӕ Хаседы ныхмӕ дӕр, Иреды ныхмӕ дӕр кӕнӕн дӕр фидарӕй хай уыди Гундухты Муссӕ аскъуыдта та йын бузныг зӕгъын хъӕуы. Бӕлас куы акӕлы, уӕд афтӕмӕй йӕ дӕргъ ӕнцондӕр сбарын. Адӕймаг дӕр бӕлас у. Йӕ цард ӕмӕ йын йӕ куыстӕн аргъ скӕнынц, не хсӕн куы нал вӕййы, уӕд. Хъыгагӕн, Колт Аксо ӕгӕр раджы ацыд йе цӕг дунемӕ. Йе нусон бынат ссардта Ирыхъӕу, йӕхи ӕмӕ йӕ иузӕрдион ӕххуысгӕнджыты хъӕппӕрисӕй цы ног аргъуан арӕзт ӕрцыд, уый кӕрты. Уый сарӕзтой хӕусрӕстӕджы Кавказы хӕус ирон аргъуан чи уыди, мӕ фыццаг бавӕрдтой барон Вревский уыди ам. Мӕ ивӕр хорздзинӕдтӕ тыдтайы адӕмы хсӕн ахӕм кад скодтой мӕ фыццаг уый бавӕрдтой. Мӕ дыккаг та ӕвӕрд ис Колыты Аксо дыккаг. Хъыгагӕн, советон рӕстӕг дины кусджытӕм уыд ӕгъатыр. Абон йӕ ингӕнӕн йӕ фӕд дӕр нал ис. Уыцы заманы дины хабӕрттӕ куыддӕр иуварс айстой, семӕ тох кодтой ӕмӕ диссагӕн сӕ ингӕнтӕ дӕр сын ныххафтой. Мӕн Амиры хъӕуы аргъуаны кӕрты сауджынты ингӕнтӕ хафтгонд ӕрцыдысты. Колты Аксойы ингӕн, Гатуты Алексийы ингӕн, Сухиты Михаилы ингӕн, Хетӕгкаты Василы. ингӕн. Ис ссарын сногӕй кӕнӕн и, мӕнӕ йӕ дзы исты цырт рывӕрӕн и? Хуыцауы фӕндӕй уыдзӕнис стыр, стыр бӕрӕгбон. 100 азы размӕ Алан, Аланты паддзахад райстой чырыстон дин, дзуарӕфтыд. Мӕ диссаг уыцы хабар у, мӕ Колыты Аксойӕн йӕ райгуыры бон дӕр уыцы бонмӕ хауы. Дыууӕ ӕнусы размӕ Аксо райгуырди. Ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй, чи зоны, мӕ йын кӕд йӕ ингӕн дӕр ссариккам. Колыты мыггагӕй иу зӕронд лӕг уыдис, мӕнӕн ӕй куыд загътой, мӕ дам ӕй уый хъуыды кодта, йӕ ингӕн кӕм уыдис. Мӕ афтӕ къахдзӕфтӕй йӕ банымадта уӕртӕ кӕрты. Революцийы размӕ ахӕм ӕрмӕджытӕ уыдис, ӕмӕ кӕмдӕр ма фыст уыдис, ома йӕ ингӕны уӕлейы, дам, вӕрд ис афтӕ фыст табличкӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы фыст уыдис: Гас Ир дӕ бузныг сты нӕ фыд Аксо. Ӕмӕ уыцы Колыйы фырт зӕронд лӕгы ӕвдисӕн, ӕмӕ уыцы ӕвдисӕн иу, иу, иу кой нын кӕнынц. Мӕ чи зоны, мӕ йӕ кӕд ссардзыстӕм ӕй, Хуыцауы фӕндӕй. Колыты Аксойы ном рох нӕу ирон адӕмӕй Цӕгатӕй Хуссармӕ. Хӕссынц ын йӕ ном Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Цхинвалы уынгтӕ. Йӕ номыл ын бузныджы уӕххыл нӕ горӕты Ватутинӕйы уынджы кӕрон парчы дзӕвгар азты размӕ Колыты мыггаг сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕн. Цалдӕр азы Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы бындурыл арӕзт ӕрцӕуынц наукон-иртасӕн конференцитӕ Колыты Аксойы номыл. Уӕлдай зӕрдӕбын куыст бакодтам фӕстаг аз куы цыд, уӕд, уымӕн ӕмӕ нӕм уыди уазджытӕ Хуссар Ирыстонӕй. Скъоладзаутӕ равдыстой сӕ уарзондзинад сӕ зӕхмӕ, се взагмӕ. Скъоладзаутӕ равдыстой тырнындзинад базонын се гъдау, фыдӕлты фӕтк ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕнӕмӕнгӕй нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дарддӕр ацы ерыс цӕра ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр тынг бирӕ ахъаздзинад хӕсса нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Е сфӕлдистадӕ хабӕрттӕ исбӕлвурддӕр ӕнцӕ, мӕнӕ Цибырти Людвиг профессор хъӕбӕр байархайдта, уӕдта нӕхе Лазар ӕма Леня рохсагонтӕ етӕ дӕр хъӕбӕр байархайдтонцӕ, цӕмӕй ӕ ном никкидӕр райгъуса. Колыты? Хо, етӕ нӕ амалгъон адӕм адтӕнцӕ, нуртӕккӕ гас нӕбал ӕнцӕ. Ӕма сӕхе хъаурӕй исӕвардтонцӕ чиртдзӕвӕн Аксойӕн. Йӕ премиятӕ дӕр бакодтой Колыты Аксойы номӕн премия лӕвӕрд ӕрцыдис ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнджытӕн ма афтӕ хуыздӕр студенттӕн дӕр, куыд Цӕгат Ирыстон, афтӕ Хуссар Ирыстон дӕр ма уыцы премиятӕ нӕма абон дӕр сты. Мӕнӕн дӕр ӕй радтой, мӕн ацы чиныг кӕй ныффыстон, ӕви тыххӕй. Ӕхсӕз чиныджы ратӕлмац кодта дины чингуытӕй. Мӕ цыдӕриддӕр бакуыста, уыдон ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы иу чиныгмӕ ӕмӕ сӕ рауадзын хъӕуы хицӕн ӕмбырдгондӕй. Алексей чи хуыйны, ахӕм зӕрдӕмӕ нӕ бахастой. Ӕнцон процесс нӕу, цӕмӕй чырыстон адӕймагы схоной, ома сыгъдӕджытӕй иу, ома Хуыцауы уӕларвон тыхтимӕ йӕ сбарын. Фӕлӕ Аксойы ном аккаг у уыцы рӕнхъ ӕрлӕууын. Ууыл дӕр бакусын хъӕуы мах, мӕнӕ абоны боны цӕрджытӕ, абоны чырыстӕтты хъӕуы уыцы хъуыддагыл бакусын. Алли муггаги ӕхсӕн дӕр ес, муггаг рӕсугъд ка кӕнуй, муггагӕн ном ка кӕнуй, уӕхӕн адӕймӕгутӕ. Муггаги кадӕ кӕд ескӕми бӕрзондӕвӕрд ӕвӕццӕгӕн Иристони. Ма раст ку зӕгъон, уотӕ устур муггаг дӕр нӕн, фал нӕмӕ хуарз лӕгтӕ ба ес, мӕнӕ раппӕлун кӕмӕй ӕнгъезуй, уӕхӕн лӕгтӕ. Муггагӕн кадӕ ка кӕнуй, муггагӕн ном ка кӕнуй. Хеуонӕн ба сӕ сӕрбонс адтӕй Аксо Корити. Аксо райгуырди лӕджы фыртӕй. Лӕджы фыртӕй лӕггад кодта Ирыстонӕн. Лӕджы фыртӕй цырагъау йӕ уд, йӕ буар, йӕ бӕллицтӕ басыгъдысты Ирыстоны сӕрвӕлтау. Ӕмӕ ахӕм разагъды лӕгӕй, лӕджы фыртӕй баззайдзӕнис нӕ зӕрдӕты. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕн рохгӕнӕн нӕй. Мах фӕндид, цӕмӕй Аксойы ном рохуаты ма уа, уымӕн ӕмӕ уый аккаг нӕу. Уый у аккаг, цӕмӕй йын йӕ номӕн кад уа, цӕмӕй хъуыды кӕной. Абон ын дарддӕр йӕ фӕллой парахат кӕной, йӕ фӕстӕ чи баззади, уыдон. Аксойӕн ма йӕ рӕстӕджы ноджы уыдис бирӕ ӕмбӕлттӕ, кӕцытӕ йӕм куыст йемӕ кодтой. Ӕмӕ канд иунӕг нӕ уыди, фӕлӕ ма йын уыдис ӕмбӕлттӕ Сухиев, Аладжиков, ма дзы цалдӕртӕ хъуыды кӕнын афтӕ, кӕцы донимӕ дӕр йӕм куыст кодтой ӕмӕ уыдон лӕвӕрдтой бындур. Мӕ хӕусы бындурыл чысылгай-чысылгай фӕстагмӕ хъуыддаг рӕзын райдыдта. Мӕ абон цы уавӕры стӕм, хорз уавӕры ахӕм хъуыддаг, ахуырады хъуыддаг иууылдӕр ӕмӕ не бындурӕвӕрджытӕ уыдысты мӕ ацы фыццаг йедтӕ рухстауджытӕ чи уыдысты, уыдон иууылдӕр. Нӕ кӕстӕр дӕр хъуамӕ зоны, чи ныссуыди кӕнӕ ӕндӕр ӕмӕ цы диссаджы лӕгтӕ уыдис Ирыстоны размӕ, кӕцытӕ райдыдтой адӕмы культурӕ ӕмӕ адӕмы хъуыддӕгты размӕ цӕуын, уыдон нӕмттӕ. Фидӕнмӕ цӕугӕ чи нӕ кӕна, уый фӕсте зайы. Мӕ мах стыр адӕм не стӕм, ӕмӕ нын бар нӕй, цӕмӕй нӕ бынаты цоппай кӕнӕм мӕ размӕ ма цӕуӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах ныххӕцын хъӕуы иу зондыл, ӕмӕ нӕ разагъды лӕгты зонд та нын уыдзӕнис фӕндагамонӕг стъалыйы хуызӕн. Мӕ уыцы стъалыты хсӕн тынгдӕр чи рухс кӕны, уыдонӕй иу у Колы Таксо.